Ya Allah, pnalamatan akn ska ka inpd ako ngka ko min khairin, pd ko mapiya a pobri. Giya so miyapanotol akn sii ko miyakapira ini gawii a so Shaqiq. Shaqiq, awliya. Na miyatharo iyan a so a tig iyan so kapobri na tlo a mapiya on. Na so a tig iyan so kakakawasa na tlo a marata on. Tlo a kapiya o pobri, na tlo mambo a tig iyan a karata o kakawasa. Aya tig iyan a kapiya o pobri, oto a matatago ko kapobri, na paganay ron na rahatul qalb, relax so poso ka. Di pagobirhit. Aya maana kadaklan imanto sangkaya manga kawasa na di magobirhit a poso iyan. Malo ka mangkarang na giyangkoto a miyakawakawasa na magiirk on na pgatingan. Ino oto pgatingi? Na giyangkoto a poso iyan na obirhit. Aya bo a lamba na giya kakhatotong iyan. Kakayawatan oto a poso iyan. Kagiya bo on mada giyangkoto a rk iyan ko doniya. Ikadowa na aya ipagobirhit iyan na tig iyan a andamanaya i kalawan iyan a kiyakiya. Andamanaya i manga mapangongoripn akn so taw ko doniya. Ikadowa tig o Shaqiq a matatago a mapiya ko kapobri, na giyangkoto a rahatun nafs. So lawas na relax. Kna o ba maondot a lawas. Miyakadakdakl imanto a da dn makakan. Taman imanto na da dn makakan. Mabibisi sa giyangkoto a patemotamokan iyan ago so kadato iyan. Taman imanto. Adn man imanto a aya kapakakan iyan na amay ka alas 12. Ikatlo a tig o Shaqiq a kapiya a mapapadalm ko pobri na khifatul hisab. Makatalingoma sa alongan a maori na relax. Da ba on a ipagimbistigar a giya, anda ngkaya miyasokat, anda ngkaya piyakasangor, anda ngkaya, anda ngkaya, anda ngkaya, anda ngkaya, anda ngka pman piyakatoga, giya, giya. Miyaaloy o Nabi, makasokat ka sa salad. Na aya oriyan iyan, makasokat ka sa salad, na aya oriyan iyan na dowa lad. Ngkaino? Ipagiza rka o anda ngka miyasokat, salad. Ikadowa, ipagiza rka o anda ngka pinggasto. Dowa. Aya maana niyan na makasokat ka sa 100,000, na adn a 200,000 a pakaiza iyan. Anda ngka miyakowa? Anda ngka piyakasangor? O aya masokat ka na 1 ka milyon, na 2 ka milyon a pakaiza on. Anda ngka miyakowa angkoto a 1 ka milyon, na anda ngka pman inosar angkoto a 1 ka milyon. Na sii sa alongan a maori na khifatul hisab, relax ka. Ka da ba rka ipngingiza. Da ba rka ipagiza, no, pira i ontang ka, pira i trak ka, pira, pira. Sadn a tig o Nabi sa kala a kay kadato, kala a kay tamok, na kala a kay imbistigar sa yawmal qiyamah. Na giya na pkhababayaan tano. Na pakalilipatan tano a giyangkaya oriyan iyan. Oway. Allahu Akbar. So pman a tig iyan so kakakawasaan na aya mapapadalm on a marata na tlo. Paganay ron a tig iyan, na giyangkoto a so poso ka na mabibisi. Di torog na poso ka, taman sa di niyan di tataginpn a giyangkoto a dagangan iyan, negosyo niyan. Adn man a manga taw a inibtng on. Adn a manga taw a inibtng on. Ikadowa, na giyangkoto a so badan iyan na maondot, mararasarasay dn. Sa da rkano makasima sa giyangkaya igira tonganay a miyanimbla. Allahu Akbar. Di dn makapita, di pakaoto. Kay di pkapit sa oras iyan. Oway. Kwenta manga goni ko a panimbl sa Manila, Divisoria, oto laka, tatlo ka sa ko a sotang on. Kwenta teka. Allahu Akbar. Ikatlo, a tig o Shaqiq, a mapapadalm a marata ko kapakatamok na angkoto a shiddatul hisab. Malipds. Masopit a kapakatalingoma niyan ko alongan a maori. Misabap sangkoto a manga pakaiza on. Giyoto i kiyagiraw o Musa, pnalamatan akn ska ka inpd ako ngka ko mapiya a pobre. Skano, makapnalamat kano? O di. Pero aya ilay akn on na wana matoon rkano a pkhababayaan iyan so kapobre, na topo. Topo. Tig iyan a itgl akn sa ginawa ko ka da bo i kidiyo. Ha? Tarimaan akn a tig iyan a mitoman. Ati, tig iyan, miyaka-30 ako ragon sa lawag na da dn maalin. Na tiyarima akn sa maoto topo. Ka o adn pn a okit a kapakatamok iyan sa amay akn o ba niyan tarimaa. Iba ko dn a kimatay. Di niyan tarimaan. Giyoto i miyatharo o Musa, tig iyan a, "Alhamdulillah ka inpd ako ngka ko mapiya a pobre." Mapiya a pobre. Miyapakainom iran so manga onta iran, manga kambing iran, manga sapi iran na miyalalagoy angkoto a dowa kataw a bogawat ko ama iran a so Shu'aib. So Shu'aib sangkoto a oras na miyaloks. Inikrbos iran oto, tig iran a ama, ana miyogop rkami. So mambo so Shu'aib na kisaan, tig iyan a ino kano makabalik ko mabalaga, a dapat a ina aya kapakabalik iyo na amay ka krk manok, Maghrib. Kay katawan o Shu'aib a anda i kaori angkoto a manga wata iyan a mata sa pila, lain. Ba siran miyakaoma sa di oras. Miyaparatiyaya niyan angkoto a totol angkoto a manga wata iyan. Tig iyan a tharoa niyo ron na so sii. Pagimbaitn akn. Na piyalalagoy a giyangkoto a kaka sa wata iyan. Pitharo iyan on na, mataan a tig iran a so ama ami na yad'uka liyajziyaka ma saqaytana. So tig iran so ama ami na pagimbitar ngka niyan ka mbalasan ka niyan kon sa kiyaogopn ka rkami sa kiyapakainom ami sangkoto a manga koda ami. Na tig o Musa, andamanaya i katoon ako ron? Na tig iyan a pgona ako, tig o Musa, di ka pakay. Sakn a tig o Musa i pgona, na popoyo ka sa Tur. Na o sii ta silay sa kawanan, na lbod ka sa kawanan, na tago ta o sa ron ako silay. Giyoto i miyasoya a plbada. Miyakaoma siran. So kiyapakapagilaya iran na, kay so manga anbiya alayhimus salam, na anda i kapakatotoona iran na so poso iran na isaisa. Miyakapagarka siran, tig iyan a anda ka poon, tig iyan a poon ako sa Misir. Miyalagoy ako a tig iyan a so Firaun na piyakambotan ako niyan sa order, siyotogil ako. Ka miyakapatay ako sa Kibti, sa padi iyan. Na tig iyan a imanto na relax ka sii, ka di ini pd ko ndatoan o Firaun. Oway. Na tig iyan a ba ka rakn baling, tig iyan a ska. Na tig iyan a na baling ka rakn. Sabap ko giyangkoto a wata o Shu'aib a kaka, na kiyasipatan o Shu'aib a kiyataypan iyan so Musa. Na tig iyan a baling ka rakn, na tig iyan na pangaroma ka sa isa sangkaya wata akn. Oto mapipikir iyan, na giyangkoto a wata iyan a siyogo iyan on. Ino sktano a manga wata iyan a manga bgawata on, na aya kabayaan iran na agama, agama, di tano dn panamokan. Hak rktano o manga wata tano. Giya na da pn a imakansil. Mitatabo to dn pn angkaya kandkowagan. Taman a di mibtad angkaya half million na di. Oway. Na sii sa Suratul Baqarah na ilay niyo ron angkanan a kaporis. Wa tig o Allahu Ta'ala, o giyangkoto a wata ka bgawata on na aya pangaroma on na mala i tamok, barabangsaan, kawasa, mangawasa, a da a simba niyan. Na giyangkaya isa a pangaroma on na mala i paratiyaya a oripn, na aya ngka a tig o Allah tarimaa angkoto a oripn a mala i paratiyaya, di giyangkoto a mapiya a taw a da a ba niyan paratiyaya ko Allah. Giya na da pn a imanggolawla. Giya na miyanggolawla ini sa liyo, sa ko sii kami sa Saudi, Misir. Sa giyoto a Doktor Luqman. Doktor Yusuf Alauddin Luqman. Sa ko sii kami sa Misir. Na aya wata iyan na sasakataw si Suad. Giyoto so kasisigat o BMLO. Tig iyan a Ismail, imanto na ska i representative akn sangkaya Saudi Arabia. Na saksi ngka, apiya di tano makatotoona, na angkaya wata akn na tara a kabayaan iyan na mag-Islam. Na sadn sa katatagoan rktano a ingd na aya bo a skat akn on a mahar na 1000. Miyakatogalin kami sa Saudi na kiyabayaan iyan ba giyangkaya sakataw a Mranaw a engineer, a barasimba. Tig iyan a imanto pkawing tano. Tig i doktor, ino man aya? Tig iyan a btad na ka 1,000 riyal mahar. Kagiya ko kawing niyan na tig iyan a kataya. Aya minibtang sa wata akn aya na 1,000 riyal. Itogangan iyan. A sakn na pniniyatan akn aya, insha Allah. Makakala a manga wata akn aya. Pniyati niyo mambo. Ba nga bo ari pangaroma i wata ka, kaya na sangka. Na kna ka pn i mahar iyan, aya miyakan ka na apoy. Allahu Akbar. Da tano magi-Islam tano, na da tano sabota angkaya hokoman iyan. Na gaan ta ito tlo, miyapangaroma osa, miyakapito roo ragon. Roo niyan pn a miyakowa angkoto a takn na inmbaalan o Allahu Ta'ala a mu'jizat. Sangkoto a kasogoan iyan angkoto Firaun. A giyangkoto a inipangndao ron o Allah so yakin. Yakin. Sii sa giyangkoto a oras a kambgi ron o Allah sa mu'jizat. Na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa a kakaptan ka na, tig iyan a takn. Tig iyan a antonaa i kidiyan on, tig iyan a piyangaloy niyan on, giyangkoto a giya, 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 giya. Tig o Allah, btad ngka. Inibtad iyan, mimbaloy a miyakalala a nipay. Na miyalk so Musa, tig o Allah, kowaa ngka. Na kowaan o Musa, na sii niyan kapti sa ikog. Tig iyan a di, sii aya ngka kapti angkanan a ba karng iyan, ha? Aya ngka kapti, ka angkanan a matoka. Kiyaptan o Musa a giyangkaya olo niyan. Mimbaloy a takn. Isa giyangkoto a kasogoa on o Allahu Ta'ala ko Firaun na tig iyan a baling ka. Baling ka sa Misir, giya pamiliya ngka ini. Giyangkoto a miyalin siran sa Misir, miyasogat siran a mabagraw ran. So kiyapakapantag iran sangkoto a Jabal Tur. Na adn a sindaw ron a miyakaraborabong, aya katao ron o Musa na apoy. Tig iyan ko manga pamiliya niyan na, nayawa ko niyo sii ka kowan. Komowa ako san sa apoy ka miyalibolibotng a masolod tano. O di na makatitirarang tano ron sangkaya kiyakowa tano a tnggaw. Kagiya ko makaoma on so Musa, na sogo so sindaw o Allah. Tig o Allahu Ta'ala, hay Musa, anda ingka angkanan a talompa ka, ka imanto na miyatago ka sangkaya bogan a soti, na pmbitiyarai ta. Inndaan iyan na mimbitiyarai, mimbitiyarai, mimbitiyarai siran, giyangkoto a pnggolawlaan iyan. Aya maana niyan na piyanotol iyan on angkoto a okit a kasongowi niyan ko Firaun. Miyada angkoto a sindaw ko miyasoy ko manga pamiliya niyan. Na da bo a kaawidan iyan na apoy. Miyada mambo angkoto a katatnggawa kiran. Miyakaoma siran sa Misir. Na tig o Allahu Ta'ala na, bismillah, songowi ngka so Firaun. Tig o Musa, da dn a lalaw san songo ka kowan, di bo na paratiyaya. Tig o Allah, katawan akn a di paratiyaya. Mas katawan akn a di ska. Ogaid a tig o Allah, na songowi ngka dn apiya di paratiyaya, na dolonan ka on so agama. Laman oto a, katawan dn o Allah di paratiyaya. Na ino pn oto pikisogo iyo o Allahu Ta'ala. Oway. Gti karina, sa so Allahu Ta'ala na kna o ba da sakataw a manosiya a ba niyan ddga. Da. Sakatano i pnggiraw a da ptoro o Allah. O pagiza ingka so Allah na tig iyan a minitoro akn on dn aki. Ngkaino? Katatan a tig o Allahu Ta'ala so Qur'an, "Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin." Di kano pnggiraw a da toro o Allah. Kataya tig o Allahu Ta'ala so Qur'an a inibgay akn rkano na di dn toroan. Manual. Katalogo. Katalogo so Qur'an. Kna o da toro o Allah, ati toro niyan a manga Kristiyan, a sakapn i di niyan toro na wata a Mranaw. Ska na ki di mamra ko. Pamakakowan na miyalapis rka so Allahu Ta'ala sa kiyaadna niyan rka. Mataan a miyalapis rka. Ay. Inadn ka o Allah na antap iyan rka, na kagiya miyalapis rka so Allah sa kiyaadna niyan rka. Ka pnggiraw ka a da aki, di ko khagaga. Tig o Musa, somong ako ron, na ba ko iran na ki pzalaton a. Katawan ka, miyakapatay ako kiran, na di ako pmbakabals. Dowa ka miyakiya, tig iyan a sogo so Harun. Tig o Allah, oway, kano roo, final. Tig o Allah, a giyangkanan a problema ngka, muskila ngka, a di ngka kapakabals. Na batiya angka angkaya, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan." Oto a okda na angkoto a manga ogat sa dila angkaya saya. Na ingoto a kiyaamiyan iyan sangkoto a iniyawa a pirak. Na angkaya manga ogat sangkaya didalem a dila. Angkaya. Na miyangakakador. Na di pakabals. Na giyoto i maana angkoto a wahlul uqdatan. Pamakabtera ngka, pamakatitoa ngka, pakaloaga ngka so uqdatan min lisani, manga ogat sangkaya dila akn. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka an mapiya a kasabot iran sangkoto a ptharoon akn. So dn so kiyabatiya on o Musa na komiya so isa original. Somiyon siran ko Musa, Firaun. Inidolon iran on so Allah. Oto. Giyoto i sabap, so Allah subhanahu wa ta'ala, na da a inadn iyan a manosiya a ba niyan dadaga, ptharoon iyan. So manosiya i di kowa sa toroan. Na aya oto a kinimbawataan ko Musa alayhis salam, na sii ko ika-6 ko Dhul Hijjah. Ikalima, o. Ikalima. Ka aya kiyarilai o Allahu Ta'ala ko Adam na sii ko pitsa 6 ko Dhul Hijjah. Aya kiyapakaliyo o Allahu Ta'ala ko Yunus ko tiyan a sda na pitsa 2 ko Dhul Hijjah. Aya kiyatarima o Allahu Ta'ala ko pangni o Zakaria na sii ko pitsa 3. Aya kinimbawataan ko Isa na sii ko pitsa 4 ko Dhul Hijjah. Aya kinimbawataan ko Musa na sii ko ika-5 ko Dhul Hijjah. Ika-6 ko Dhul Hijjah na likaan o Allahu Ta'ala ko Nabi so pitibarangan a kamapiyaan ko doniya. Khairat, manga bolawan, manga diamond, langon, tamok. Na tig o Nabi a, hay Jibril, tharoa ngka ko Allah, di akn anan khababayaan. Tharoa ngka on a aya khababayaan akn na kaoyagoyag na mapita na pakakan ako na sii ko pipira gawii na di ako pakakan. Tig o Jibril angkaino. Tig iyan a igira a pkhaor ako na an ako di makandidirondan ko Allah. Anda na tig iyan i di angka pakakan na miyatawag akn so Allah. Kagiya a tig iyan o kawasa ko na di ko di khatawag so Allah ka kalipatan ko. Lagid angkaya manga katawan akn. A so kiyabgi kiran o Allahu Ta'ala sa kadato ago pirak na kiyalipatan iran dn so Allah. A ba ko rkano pnoroon. A di aki. So Rasulullah na katawan iyan. Tig iyan a kabaya akn na kaoyagoyag na imanto na pakakan na sii ko pipira ka gawii, pipira ka pito gawii na da a kakan. Tig o Jibril angkaino ngka nan khababaya a kaoyagoyag. Tig iyan a para igira di ako pakakan na makapalad akn so Allah. Ya Allah. Ya Allah, da a kakan ko. Ya Allah, da a bagas. Ya Allah, ya Allah. Giyoto a tig iyan i okit a di angka kalipati ko Allah a pobre ako. Ka o tig iyan o kawasa ko, di akn nakikatoosan so Allah. Tatago ngka sangkaya a kadato ka na. Oway. Giya angkaya manga dato imanto. So 1000 a madato na di gitawan o mabaloy a barasimba on so manga 30 ka porsinto. Na so 70 ka porsinto na di iran katawan i Allahu Ta'ala iran. Na so pman so miyamakatamok. Kapakay a matoon ka so kitatamok na 100 kataw. Na di gitawan o matoon ka on so barasimba on so manga 40 on, o 30, o 20. Oway. Pira nga bo man ari aya kiyalimoa rktano o Allahu Ta'ala imanto, na angkaya miyakaoma angkaya tablig. Na so anan a manga tamok iyan na miyakarasowa sadka. Adn imanto a tatamok na di dn makatowa sadka. Di pn di akat na aya pn do ba psadka. O, di. Giyoto i karata iyan. Sii kon sa alongan a maori, na so langolangowan a pmakanaraka, lagid o pobre, na isoyan o Allahu Ta'ala, tig iyan a ino ka ini makanaraka? Tig iyan a miyakanaraka ako ka miyataman ako dn a manga rmbaboy sa di akn di kasogat. Taman sa miyatimbak ako bd. Tig o Allahu Ta'ala, a giya na bo i da ngka dn kasimba, kagiya miyasogat ka a mrmr. Tig iyan a oway. Ka o biyaloy akon ka. Mailay nga man a tig iyan angkaya kapamangon sa masgit. Kapagpr sa manga, ha? Tibayo. Manga wata ilo, kandiyakat, kasdka, mailay nga man. Tig o Allah, kadzabta, miyamrak ka ki. Katawan akn a tig o Allahu Ta'ala so palalagoy ngka. Imanto a tig o Allah na pakanaraka ka. Ay, tig iyan a ya Allah. Di ako magiyogo ba ako makanaraka. Ka ino ako miyakanaraka ka kagiya inadn ako ngka a pobre. Tig iyan a ay taman a kiyasogat ka a kamrmr. Na pagosayn iyan, giya, giya, giya. Tig o Allah, a so Isa alayhis salam na miyalin siran ago si ina iyan sangkanan a maporo a palaw sa Jordan. Na aya bo a pkhakan iran a pkhasalak na tarapan ago rabit. Giyoto i kiyahalal angkoto a tarapan. So Isa alayhis salam ago so Maryam, nganan a miyakaporoporo a palaw sa Jordan, marani sa Jerusalem. Na san siran miyaling, angkanan a miyakalalaon a koiba. Na aya pamana da siran makowa ongos, na pito gawii. Ka o da matoon a tarapan, o da matoon a rabit, na da dn a kakan. Ka apiya so ig. Na aya bo a nanayawn iran na kapakainom iran na moran. Na ptharoon ka pman a pobre ka. Na isa na tig o Allah, da on makabalambang ki aya ki oto ago si ina iyan angkaya, aya bo pkhakan iran na tarapan. Na saka na giya bgas aya na mbarang-mbarang, aya bo korang rka na sda. Pakasda ka pn aki. Oway. Adn man a ltoan on. Na komokori sa kakad. Ati ka ido, miyatay ako, krisis. Ipatay akn a kakakrisis ay. Oway. Adn man a manga taw a pmakanaraka a manga ala i tamok. Tig o Allah, ino ka ini makanaraka? Tig iyan a ya Allah, kagiya bigan ako ngka sa tamok. Ka ptharoon iyan ka o ba giyoto i kapakaligtas iyan. Tig o Allah, ay kala ka i tamok. Pagosayn iyan, giya, giya, giya. Tig o Allah, nganan a tamok ka na miyakaitoito anan ka da a makasasakri iyan ko tamok o Sulaiman. Na so Sulaiman na da dn a minibgak iyan na sogoan akn a satiman bo. Na isa na da matmbang ko tamok iyan. Kiyabnar angka. Tig iyan a ya Allah, opama ka ba ongka dn inmbali a pobre, na kasimba ko ska. Tig o Allah, miyamrak ka. Katawan akn aki, sangkap mandalong. Adn man a manga taw a aya kapakanaraka iyan na kagiya angkoto a manga kadato iran. Gomiraw so Allah, ino ka di makanaraka? Tig iyan a ya Allah, miyakanaraka ako, ka kagiya inmbal ako na ako makakhalifa. Ka o da ako ngka baloy a khalifa, na mataan a miyakasorga. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ay kala ka i khalifa, kadato. Giya, giya, giya. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so Sulaiman na aya kala iyan i kadato, na aya bo a da niyan kandatoi na so Allahu Ta'ala ago so manga malaikat iyan. Ka so manga manosiya, ago so manga jinn, ago so manga ifrit, manga shaytan, na kiyandatoan siran o Sulaiman alayhis salam. Na isa na da o matmbang. Dipindi dn aki ko taw. Kowa ka sa tomangka. Oway. Giyoto i da kapiliya o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko langolangowan a iniyopiron o Allahu Ta'ala ko ikanem ko Dhul Hijjah. Sii ko ikapito ko Dhul Hijjah na plkaan, roo minipantag a kiyalkbi ko naraka. Ikapito ko Dhul Hijjah na plkban so naraka. Na aya kaplkai ron na sii ko kapopos o dowa gawii ko yawmut tashriq ko Dhul Hijjah. Na sii ko ikawalo ko Dhul Hijjah, na giyoto so miyapanotol akn sii a pitataginep o Ibrahim alayhis salam So wata iyan na pesombaliin iyan. Sa Qur'an, ah. Qur'an, ah, ita kasi sa Qur'an. Surat As-Saffat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العلي العظيم. رب هب لي من الصالحين. Inibgay aya o Allahu Ta'ala pandoan ko mama a babay, karoma i, a anda dn i kalpas a olan o bai. Na so mama, na aya pangnin iyan a ibgay ron o Allahu Ta'ala a moriyataw na salihin. Sa lagid angkaya si Wai Ibrahim. So dn so kiyalpas a olan ko Hajar. Na aya pangni o Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Kadnan ko, na aya bgan ka rakn a moriyataw na so bilangan taw. Pniyatiniwan a daw. A pniyatan tano. Anda dn i kalpas a olan i karoma ngka. Na pphangni angka ko Allah, "Ya Allah, na aya bgan ka rakn a moriyataw, na moriyataw a salihin." Apiya miyatay ka, na tarimaan oto o Allahu Ta'ala, na da problema ngka on. A salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Ilay niyo bo sa Surat As-Saffat, romiroa 100. Surat As-Saffat 100. Fabashsharnahu bighulamin halim. Piyanothol ami ron, a tig o Allah, a aya imbgay ami ron na wata a sasalimbotawan. Giyoto so Ismail. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya. Sii sa giyangkoto a oras a ikawalo ko Dhul Hijjah, na pithataginep o Ibrahim a so wata iyan a Ismail na psombaliin iyan. Aya oto a idad iyan na 13 ragon. Tig iyan a taalik naknak ini ka bobon na i sambar a saitan angkaya kowa. Taginep ko. Tiyaalik iyan. Kagiya mapita na ikasiyaw. Ikasiyaw ko Dhul Hijjah. Sangkoto a kagagawii na pithataginep iyan. A lagid pman oto. Na tig iyan a final. Kna o ba ini sambar a kowan. Saitan. Final a tig iyan, sogoan ayo o Allah. Giyangkoto a ikawalo a kiyatataginepan iyan on, a psombaliin iyan si Ismail, na giyoto i kinisogo on sangkoto a kapanigabi sa Mina, a poon ta sa Mekah, igira a magokop ta sa Arafah, aya kabtowan na Tarwiyah. Tarwiyah. Aya maana Tarwiyah na kapanigabi. Kagiya so kiyatataginep o Ibrahim ko wata iyan na minipanigabi. Ka ikawalo na pithataginep iyan. Na ikawalo mambo na panigabi a taw sa Mina. O kasambayang iron sa lohor, na panigabi a taw sa Mina. Na aya kabtowan na Tarwiyah. Pniyati niyo, o. So da sii makanay ka. Pniyati niyo na kiya, ha? Ya Allah, pakanay ka ko nga. O, giyoto i Tarwiyah. Na sii sangkoto a ikasiyaw, pithataginep iyan, tig iyan final. Giyoto i kiyabaloy a okop sa Arafah ikasiyaw. Sangkoto a kiyapainal angkoto a taginep iyan na pure, poon ko Allah. So kiyapakaokop iran sa Arafah, angkoto a ikasiyaw, mapita na ika-10 na tig iyan ko karoma niyan a Hajar. Na imanto a tig iyan, na nditari ngka a wata ka ini tenosi ngka, ka pemisitaan ami so dato o langowan o dato. Giyangkoto a pitenosan o Hajar so wata iyan. Piyakanditar iyan sa mapiya a nditaran. So mambo so Ibrahim alayhis salam na salakaw a masosowa iyan ka pepenimo sa tali. Penggerang, pekemanga niyan angkaya pedang iyan. Kagiya ko makapasad ko mamanga, miyatimo iyan a tali, i tig iyan ki karoma niyan a na. Na tig iyan a miyapasad, kataya, ikanoro den. Somiyon siran sa Mina. Angkoto a kapsong iran sa Mina, na diyarabay o Iblis so Ibrahim. Tig iyan a na, anda ka inisong? Tig iyan a tekdeg kami sa lagi ka sombali ngka a wata akn ai. Tig iyan a pambali ngka. Na man i ka kasombali angka sangkaya wata ka bostan iro. Na man a tig iyan a nganan a haiti ana. Na man a tig iyan, miyapiyapiya i langka. Aya initaskil on o Iblis na angkoto a langka o Ismail ka kagiya nabi. Tig iyan a da den a ba rakn bali angkanan a langka iyan. Ka ti sombali ko a badan iyan, ina aya ko sombali ini langka iyan. Tig iyan a ino ka sombali, tig iyan a miyakadowa ka gagawii na di akn di tataginep na sombali ko siya kiyan. Tig iyan a di ngka ki sombali a. Tig iyan a mataan a sombali akn ka minipromise akn ko Allah. Sii ko da niyan on kalotanga, komiyasoy so Iblis. Aya pipetowan iyan na si karoma niyan, kagiya man i olaola o Iblis. O di ka niyan malotang na si karoma ngka na aya niyan pelotalotang. Siyangkowan iyan si karoma niyan. Tig iyan a mapiya bo ba, ba ka sii na di totomenti. Tig iyan a ngaino. Tig iyan a ido, mito ka, ngka na, aya minibaling rka olo. Tig iyan a ngaino. Tig iyan a miyaakal ka man i karoma ngka. Angkoto a kiyapakitenosi niyan rka on, na kena o ba na pemisitaan iran a dato. Kaya pemisitaan iran na sombali iyan sangkanan a poro a palaw. Ini, inakal ka niyan. Miyailay ngka tig iyan angkoto a si karoma ngka na lagid o ogopan sa rogo oto a penimo niyan a langon a rodot a tali. Ipetong iyan on oto. Miyailay ngka tig iyan angkoto a lagid o ogopan sangkoto a kapkemangan iyan, giyaranggarang iyan, sombali niyan. Tig o Hajar, Iblis. So a tig iyan so Ibrahim na bolayoka siran ago so Allah, na kena o ba pagakala o Allah. Na ino niyan pen a tig iyan sombali a ka giyoto i di kapakala a di ran di kangginawai. Sa inikidiya niyan on. Giyanan i di mbabanog imanto a babay. Na o ba na makakakailangan rekano ron na i-forward akn rekano angka cell number iyan, o. Oway. Giya i di mbabanog, na ka opama na mapangaroma ngka na babay a di ka niyan kebala ko kapagagama. Miyapiraon ka. Oway, na aya mapangaroma ngka na babay a kebala ngka niyan ko agama. Korota ngka lalis. Na tig imanto na miyatimo tano ko sorga. Kagiya ko makaoma siran roo. Tig iyan a ikaritang ko, miyakadowa gawii, taginepen akn, sombali ngka ska, tig iyan a na. Final. Btad den ka on. Insha Allah, satajiduni minas sabirin. Mimbayoran tang ako. Tig iyan a ama, imanto na kagiya sombali na ako ngka na da ako makapangni sa rila ki ina. Na surprise ai. Patong ako ngka. Tig iyan a ngaino. Tig iyan a aya kapatongan ka rakn na amay ko na miyasimpok akn ska. Na di ngka minitaro sa kiyasombalian ka rakn. Miyakasgd so Ibrahim alayhis salam. Tig iyan a tiyarima o Allahu Ta'ala so pangni akn ko Allah a aya ibgay niyan rakn na wata a salihin. Bilangan taw. Tig iyan a ikaritang oto na pn. Tig iyan a pakagpo ako ngka. Saya ngka sombali a sa tngo. Tig iyan a ngaino. Tig iyan a anak di kailay. Angkanan a kapakaragiray ngka sa rogo akn. Miyakagoro ako pman so Ibrahim. Tig iyan a ama. Na. Kagiya tig iyan a sombali na ako ngka na aya pangnin ko rka na makabaling ka. Na so pkailay ngka, kaidad akn, lagid akn sa kaporo, lagid akn sa kala, na di ngka ptntngi. Tig iyan a ngaino. Tig iyan a amay ko na miyasabarang a pamikiran ka, minisnggit ka. Na kailaylay angka o Allah. Ama, tig iyan. Tharoa ngka ki ina, salamun alayha, inipakawit akn on so salam. Tharoa ngka on na slot sa kowarto. Anda a pkhailay niyan a wata ka na ko niyan di khatoosi. So manga nditar akn a tig iyan na pakagabni niyan. Oway. Miyakagorok so Ibrahim, kiyalkaan mambo so paita o langit ka piyakimbantayan o Allahu Ta'ala ko manga malaikat iyan. Sangkoto a kapagadna o Allah ko Adam a tig iyan a, magadn ako sa khalifa ko liyawaw lopa. Na tig o manga malaikat a, giyangkanan a pagadnn ka a manosiya na ba karagirain iran anan so rogo, pndarowakat siran, pnalimbot siran. Na piyakimbantayan o Allahu Ta'ala ko manga malaikat iyan a adn a miyakapoon ko Adam alayhis salam a mbata, mbata a miyagikhlas siran ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na giyangkoto a ika-10 a Eidil Adha. Giyoto i kiyabtowi ron sa boka sa ari raya. Sii ko ika-9 ko Dhul Hijjah na powasa tano. Na sii ko ika-10 ko Dhul Hijjah na giyoto i bitowan sa boka sa ari raya. So pniyatan tano, a maana niyan na kapowasaan tano a giyangkoto a ika-9 ko Dhul Hijjah o. So mambo so miyakapagakika sii na da makakorban. Na so pakagaga korban na inisogo o Allahu Ta'ala a kakorban iyan. Na giyangkaya kakorban na khapakay so satiman a kambing, dowa a kambing, tlo a kambing, sa kadakl iyan a pkorbanan ka sii ko Eidil Adha. So man so da on makapagakika, na makapagakika daan na go bo makakorban. Na di khapakay a ba korban a da makapagakika. Aya pakaiza, antonaa i mbidaan o akika ago korban? Aya mbidaan iyan na so akika na anda dn i kimbawata angkoto na makapkhandori. Sakataw a mama, dowa kambing. O ba go raga, satiman a kambing. Sa akika da rkano makapamagakika na pagakika. So man so da makakorban na korban sangkaya kaoma a Eidil Adha. Pniyatan akn na pniyati niyo mambo. Assalamu alaikum warahmatullahi.